Lam Hancha aning kehang atum aphan puthot ingkung isi ahor kachingbo avo pu alam Hancha nangvanpi thulo. Labangso alam Hancha ahom alam pen ketok abang lake Professor Rongbong Terang lapen Karbi alam pen kelar abang tokbang Sir Joysing Tokbi. Lapen labangso alam Hancha kaporhi pon abang Samson Ingti lapen kacheparjandun atum lake Waisong cheparjan abang Founder Teron, Kangther cheparjan abang Roman Ingti, Jirsong cheparjan pon abang Thengsong Ingti, Kajir cheparjan pon abang Hunmon Ronghangpi, lapen Lirbon cheparjan pon abang Sengkan Kimi Ingtipi atum helo. Lapen labangso alam Hancha kapachun abang akehai Prodip Rongphar, adunthu kacherapdun abang Samson Ingti. To tangte kechengsi angkung alam Hancha arju-ik sinang, ahor kachingbo avo. Sampri chirangrang aporsi ahem chelepo pusi Waisong Terang mathalo. Donrap ahem pen nangkebar ahutsi arni ke kethe dung tanglo. Atovar ta inglong alongjon atovar pinak. Gari motor kachelengle kekek kangkang atovar. Akeng pen kevang arong anat kachelethu ahut an ke ingtingkuklo. Rongphu athaksi ke Kangther Terang ahemlo. Alang arong ariso basalo. Riso basa ahong pharla along ke methor kringlo. Kethor kring amehip ame akar arpong angkhrak angden pen tovar pen ta Waisong chechardetlo. Mehip adung ketotlun Kangther aphan lam ethe ingki tekang raiji aphan alang aning hanglo. Sita kelak hui ajok alang ingki ingtung thuthedetlo. Kangther Terang ahem kapdet aphi Waisong nichi asining anat lang ponlembomlo. Chiklo kimi keklang theklongji mene pura. The-ang prinprile apor adon ahem anat kebar ahut chiklo ke arni ajak kan anghap angdensi kanghongding alang kethek tekang long ke. La-an arni pen ke chiklo mi ta thetanlo bon pu. Nichi anat asining ke inghun kebinthip ajok alang chiklo kimi theklongledetlo. Halaso ahut Dillai anglong along rihing ame kekar atur alang pangtheklo. Atur ke lirtir lapen ake-er ring. Alirlir alorlor ke-ongpi atur pen keturbong saini ahar long akuari asanchom ta kamathadun un-esi isi keprekjek Diphu arongsopi asonsi pemandet asonlo. Kangsamri anglong ta amekbur prangdaksi isi keprekvi kamanghu meme anglongsi kachepaman ben arokom. Kekar-ang ame atur anat langdingsi kangtingsi kachekupthip alang amena arong alam chematha ponvisi doponjoi pen alang dambomlo. Ai, kalangte, ne rong ta Dillai anglong ason le pathe-angdun chen thekpo asonte he. Hidipi ahithi ta the-angdang tanglo. Ne rongsi ingtingthip le ingtingthip anvetlo. Kathe-ang atur ke ne rong asor ke mentusi kethekdun longpo ma. Ningkan 30 tanglo. Electric ame rihing nangkeleji ke aphi alamlo. Kedam kevang kacheleng atovar anta nonpu arni ta nangbuipipelang. Vote kejok apor ahut ke mena monit pu chekamsi vote kejokdundunlo. Seta haidet aphi ke kadokave alam ta chetene-et titi. Sarongpi arni ahut pen pini arni an bangko an aphansi vote kachopidun pen pahaidundelang ma. Seta thangnat akachelarsi nang-avedet lelo. Aitema netum akesung katora ke komatsi nangkachinidunpo. Asitin ahin anat ta kepaphidun hup alang rong alam mathadamsi Waisong ahem anat dambomlo. Ahem hong apai anghap athengno kele ahut alang puthot nechi asining anat chiklo mi theklongji mene pura langthu ingtungduksi langthuplilo. Hongpharla ahem arbung angden sining anat chiklopi atur ke-et theklongsi alang aning arong chenlo. Hem kelut aphrang chitsi chiklopi theklonglok amat alang aning theparpiklo. Alang aning ban aphan chiklopi ke joijoi pen aning pathelo. Hem thikup athengno pen chiklomi ketheklong ke kemesen nangtheklo. Alang matha joijoilo lapen alang joi chekreng hemsi pai biri kangkir-i achek ingdoi chorlo. Achek kangdoi pen arki karjulong hem amethan jonni ke buk buk pu ing-uk pangcheng tanglo. Methan kang-uk ase karjulong pen hak arlo nangkethap thot avopi ta kaphere pen chardak varetsi kijok kijok pu ingreng serser detlo. Chi, chi, damde Turik, nang bakhor ta he. Lasonsi amethan jonni aphan alang tamsi behailo. Ni, ni na lang hem kedo de. Anchot ta nangtum nangtenedetlo pu he. Kithi ta ke-ap ik keplang ple amethan. Achek amokha donri along puthot kroibomsi Waisong ningjelo. Amethan jonni ke u u a a pusi ingreng sisi sasa si Waisong ari akeng inglek dakdak detsi aning karong chepaklanglo. Vanglo po, pi apotsi an le pader jonlo? Lemtem isi nang-otdongsi Lirbon arjudunlo. Kalanglo pai, atovar ta kehelo ving ke mati, kengkam nanghumri bom pen lapu vangbomsi ingting ikuklo. Nangpai ke, mesen lang bo? Oh, mesen lang, avamsi sodet tangho. Komatlo Lirbon, nangpo ma pilo? Hempi akut angthum pen Lirbon asarpi birta nang-endunlo. Kalang nepo. Ho, labo pipon tha ho. Aroi arlo beng damchek non. Ami bong arveng thumsi me keprinji tengne ridei anta. Ahak pen avopi Lirbon aphan hodai dunsi asarbura pinkhatlo. Hongpharla along ke methor kringlo. Kevang kelak hui kachepameji aphan Waisong Hongpharla si lutdam choklo. Mihi padungsi tar ke limjir si dolo. Kachevek dong ajamburong ke kelimjir atar athak ukoksi uf pu achethepi pavang phunsi alang ingni lunlo. Amena amatsi uf pu kepavang phun achethepi ke Waisong Terang a-ok abang arjon pensi kelak hui angtheksi peklang-saklo. Kangsam apor ke sampri le kechi lote kechung ta nangkesundunlo. Waisong ta kangsam chungjirsi mehip along angtang kesokring amia kar along alang ari chemai chingtanglo. Mehip adungsi methan jonni ta domdun tansi me kar-ompoi angtang chingtangdunlo. Arnisi angbongsi nangkachevoiphitji pu amonit le, kosonsi la-an le arni ke-en varetlo? Ruplin atum ke nangdundedet boda. Sodet undedet ma kopilo ta? Nang nangkele derjon ajok, neke matha bikbiklo he. Achor Kajir Ronghangpi ta mehip adung anvangsi me atur pen kephubong apenan amahang anat langdingsi arjulo lapen kelimjir atar along ingnidunlunlo. Sovangve, Ruplin ke arjap thek hoihoilo le ma? Thek pote, ningkan isi ra achitimsi kedopo bo arta. Nini bak aphi lote akeng ta damthu thekpo he. Alam ta ethe theni pachon theklone pilone. mehip atheng hoisi kajir ningjelo. Oi te, ethe theni alamthe pachon thektanglo le ma, kopilo ne pupu pusi nemahang anat nanglangdingsi alang ke kaningjeje ho. Kuki alam tahai, Ruplin ke, mo padu ke kuki aso le mandundetlo te kechoklo. Aning kasiksak rap-ir pen kajir apenan amahang anat langdingsi ningjelo. Choklo, choklo nang ta. Non ke lahai hui chi-ur thap nangnelo. Kolo, harlung isi bak asa le nangpinon ho. Lak onglo. Lirbon, kitili ke dangkloklo. Harlung isi asa vanpinon pa. Arnivangsi vam keso ta lit ong ong ason. Oi, vopi aroi long thap tekang lang. Hem pen kachekoinot voroi adung pen Lirbon ke thakdunlo. Konat pensi kevanlo vopi ke? Apiso kajir abang arjulo. Edon erap ahem penlo, kelok hu aboron akeng theklongloksi avopi vandetlo, kapangrengji aphan pusi. Lapuson ajat avo ke non malom ke longsung krunglo. Cho-arkli chophiju along anta lason avosi akenangsot. Dilai ahithi along nang lason aboron avo longthekji pu he. Hem avo ahur chelangponji pu he. Ai nang ta, kopisi kachelangponpedet pora. Ejeng ejati, ekhai chi-ur thap ke itum monit atum angbong anchot. Vo atum along ke kopilo? Manghu-ong pen Vaisong apiso amahang anat langdingsi ajamburong pen hanso abor jirlang apeng apiso aphan pechonsi puthot ningjethulo. Imun pisi nangkelodunjo, pai biri arlo hanso tangho. Pining ke inglong along hanso si ke-edunlo tangho. Manipur anat ke hanso ador thedung pule. Kajir abang abor pen hanso aphelong isi humjoksi ingnim haklo. Akevai ahanso. Kesodak angnim anghong si ketokklung. Ahanso kangnim ahut anokan rukhloklo. Apekok ade pen anokan chevenmirsi alang ningjelo. Ahanso haijai de, itum apai biri arlo ta echok thale. Non ke kangsam apor ta nangkelelo ke. To, mo barla vang barbar epo he. Pherem paphroi pephrai aphan seta echomchomni ke biri arlo hanso akenangsot ke ma kopulo. Opo, sa nangvanpilo jo. Nangphan ta nangdungpi tha ma pai. Sa aharlung asarbura aphan pachonsi Lirbon asarpi aphan arjulo. Nangnelo pe, malomso aphrangsi neke kejun langle. Nangpo le pajunlo na, kela keleng pensi kevang ke. Dape, hem arlo pen hoton enam tha da. La nangpo kevan ahanso ta hem arlo le pondet non ho. Chinilo. Oi to. E, lahui ke jirlang bo jo. Naka harsun ketheklongle ta arni dingthukluilo. Konat pen lo po kevan ke? Jirlang kangduk nepnap arvo pheroi mirsi Lirbon ke asarbura aphan arjulo. Nangneng haisi nangkelodun. Alangtum inglong alongle keme-o ke. Ajat ason tame echoklo te kechoklo. Amena mena amatsi aklim kethelo. Nening hai atum kevangve ma po. Rublin ke inghon memepikpo bo da. Ne arbak ingtung ongpo. Chokpo, chokpo. Rublin alam ke pinpur ver ino. Kuki ahem thengsong pen latum nanghirji pe he. Da, da. Hem arlo pen hoton le endam non da. Asarpi kajir abang Lirbon aphan ingchekphitsi hoton pa-endam toijuilo. Kopi apap ajoine si bang akhei amonit pen le idon chepadon nangkoklo ma laho. O Arnam. Aning kejangje chepaklangsi Kajir ke pasi muturlo. Vaisong ke sahar lung otdong pen apiso kaningje alamsi arjudundinglo. Alang ta kopine sonbak kethakdun ingtunglo sita apiso abang ansose aning chepathithu muchot le na pu amatsi sai joijoi nijun chipsi dodunjoilo. Athengno athekup along ke ajo kangtingsi kupthiplo. Sita mehip kethor kring amekar lapen lemtem atur pen hongpharla avaikang ke pathe angchenlo. Nang ke kopuson tong kamathalo ne, neke anta la imunpi alam ke ining dokde pinlo. Apenan abang ke thangnat ethe ta kethakdundedet ajok ningjejom pensi Kajir ningjelo. Kopu alang, eso menasi akechokche kachoklem tangdet aphi ke kopisi ili ta klemdun thek alang. Sai joijun thusi Vaisong ningjelo. Ili dotik aho jongsi latum hem asai nangcharlidunde pulote mesenji pu he. Ruplin jokjak aphi aphu atum alongsi kedodun varet ke chokchedetji. Ili anim rokom, jutang jubat, aron atang ta imunpi ke nangcharlidunde te kopulo. Itum anim rokom, porom puthi, aron atang do-an ta imunpi ta nangkacharlidun pen kethekthedetji ason amatsi ave. Hai mehang kethek ahut pen ke majok amonit ta porom puthi, aron atang ke nangcharli thai thelo jirsong apai. Kopine kasiksak dokoklo, vang thekthedetlo. Alangtum ta mo arnisi kevangji, ahem le chevangve te alangtum ta dothekji pu he. Kuki amonit le kopi ahonjat si kedolo ma? Lapu ke matha tap ri non ti nang ta. Khei kachi-ur thap pen non ke alangtum ahem ili phri un-elo. Kiphri pi ta aron ta kalilo. Itum angbong pen kemesen kamatha aning le ingbo belo te choklo. Chinilo bo jirsong apai. Sahar lung longle athak bikoksi Vaisong apiso aphan than pare bor-ilo. Halapu hoton nang-otdong si Lirbon ta vangbomlo lapen hanso abor along pen humsi ton arlo thaplo. Vaisong ajamborong arlo phinu arvo pen nangkebordunvet abor ensi apiso aphan pechonsi ningjelo. Jo, armuhai nangphan pu panong lor si nangkelodun. Ha? Kopi abor lo lake? Ok, hi ok kapakreng tang. Haladak pensi nangphan ta masapso nanglodun chom. Aning kipung kiprung-etpi apiso amahang langdingsi alang ningjelo. Kajir abang dengdunji dengdun morem ason theklongsi Lirbon abang asarbura arideng pen ok abor endun joksi pulo. Ok hi ok hapo. Abor purnun ma po? Binot, binot. Nang le kipurji puke nangphan pilo nangketang. Kolo ho a-ok abor. Asarpi abang Lirbon aphan ingchek phitsi ningjelo. Lirbon arideng pen kithipon romhoi asonsi asarpi abang a-ok abor endun joklo. Abor ke jintak pen rak pamesi borvet. Athit amokha pribomsi alang peju peju pen purmirlo. Lirbon ke ton ahop athak ari pakberhetsi langdun pangchinglo, kipurbom a-ok abor. Bang akaprek akhei amonit pensi don kachepadon nangkok ajok Kajir aning arlo penke aning kipung loklang. Kekroi poma, kekroi kre poma puloksi alang aning kok chere-e pen kopuloma, kopuloma pusi kamunthi havoi toilo. Don kimi atum nangkelodun a-ok hi a-ok abor kipurmir theklongsi apiso aning kenepji aphan vaisong joijoi pen langdun ingtungduklo. Duma lokso eso chokaisi me atur along kedoi-et apiso amohor si alang langdun lorlo. Aning kejangje, aning ke-oi pen kiprung-et ajok arlengpi ke amohor along kedo kaike akangnek mon arje ke Haide chingbo choklo. Aning pen a-ok abang arjon ke kacherapdongsi kedo pu alam ke Waisong apiso amahang theklok pensi kechengsi aphong aphan munthilo. Jintak athit phri jokjoksi abor kipur pen mehip ame atur ok athan amokha along rodamsi do-et-atlo. Kapakrengtang a-ok athan ke krengsoilo. A-ok athan ke masapsap pang-arsoisi plaksoilo. Athan ta chehomansoi, echak anbak doji keding. Ok athan ari pen odongsi me atur along kajirlang pamelo. Ok angnim longloksi mehip adung kedomkur amethan jonni ta amek prangdaklo. A-ok kreng pamelo ma kali, kelangji aphan kajir ok ethan beng langlanglo. A-ok beng un-edetsi ari pen heveng varetsi kangnep rak a-ok ethan paduke alang ingsek unchitlo. Kangsektang a-ok athan kangnimbom ahut apiso amahang along majerso aning karongso atur phudang Waisong thekdun longloklo. Kajir ke amena le chipu thekthe sita Waisong amek hini angden ke chingnangne un-edetlo. Lapu-an apor aphi kajir amohor along kangnekmon arje theklongsi Waisong aning chingsamlo. Kolopai, ok ethan nangpitha, ne chuphilang ho. Asarpi abang a-ok athan kangnimbom theklongsi lirbon chohangdunlo. Ai, osopi ketang ho ta. Ho, chuphi si potlo ho. Lirbon asarpi arideng pen ok ethan ensi mehip athak akri along chuphi mirlo. Waisong ke apiso pen asopi banghini atum aphan joijoi pen langdun lembomlo. Kachini thekthe, kachothan thekthe amonit atum aning alam lok matha dingsi Waisong ke Hongpharla ahem kangtingring lapen atur angbongsi chingbodundet asonlo. Pei Lirbon, an tundamnon ta. Nangpo ke bang lakhui si kevang. An ingchirduk tahai po. Lapen ho arjutha, khalun arlo hor ibong do, nangpo aphan vanpidet tha da. Oi to, horai sita junji phe po. To, do pulote vannon da, lak onglo ho. Oi to, kopi ahan si ketunpo pai. Kephitang a-ok ethan hejemai si Lirbon asarpi aphan arjulo. Mo arni kangsam biri arlo kilik dam ahi pido ke mati. Lale okhi a-ok pen pangvuidun chomra. Phelo pen ingmoi chomnon chinilo. O, jirlang ke tangte. Pini pen tunnon ma? Nangnelo dei, anerlo asan pensi kechomeji. Thani bak a-ok endunsi ahin an ke abor penpen hoton arlo thapdun thotsi kajir ningje thulo. Ho, arjutha. Okhi a-ok masapso bak jokdun chomsi ahin an ke langpong pen thap pame kanut. Meng le kepholok lote nahok detpo. Nang-ik apharman ta asapso bak ke bi pichom nangji ho, arjulo. Oi to. Hoton lapen asarbura sa kejun aharlung ta ponsi Lirbon Hongpharla pen damjuilo. La-an apor pen Waisong ahem ahongpharla amehip avaikang along kethur aning kamatha kachetonte kachihili sai ke mehip ame atur kekomre alongsi ingsam irap kliplo. Kajir ke ok thani me akhri along ingtangkringsi chomirlo. Waisong ke apiso aphan langdunjoilo. Apenan apharman kedo kachinghon lapen aning kachingsam kachekobir aharchi angtheksi langdunmirlo. Pini ingkung isi ahor kachingbo avo pu alam hancha ke la-ansi kangton-iklo. Puthot ingkung hini along le chetong thulonang.